Lapar samin kemana lagi? Makan motor mogok, bannya kempes. Keluar kali ya. Min! Nah, itu dia. Min! Si TTS ah, daripada iseng kagak ada kerjaan, istirahat dulu. Min, ngapain sih lo? Lagi mancing, udah tau lagi ngisi TTS, pakai nanya lagi. Basa basi, Min. Daripada gua nyium lo kan, mending nyapa. Alay. Basa basi busuk ah. Ah, Udah deh, jangan ganggu gua lagi ngisi TTS nih, pusing banget, pusing. Ini gua Kepala gua. bantuin, gua jagonya ngisi TTS mah. Mana Cek, bisa. cetek. Mana, mana? Nggak bisa lu mah. Emang ada apaan sih? Mau ada apaan? Gua belum makan, mau beli makan. Motor gua kempes. Laper lu. Laper lah. Ya udah kan punya Pinjam lu. lah. Lu punya motor kan? Itu kempes bannya. Ya, ganti ban pakai ban kereta. Ban kereta. Iya, ntar gua beli yang second lah. Lu mah ban andong dipakai. Gimana lagi, belum ada duit. Ya Allah. Kalau Pinjam, pinjam lah. mau nyari ada tuh di Madura ban Yang kereta. second ya? Oh, yang Ya second. udah, minggu depan lah gua beli. Ada aja lu mah. Ya udah ya, pakai Udah. motor gua deh. Pinjam dulu ya. Ya, ya udah. 4 menurun. 5 menurun ding. Katak-katak apa yang sangat romantis? Katakanlah sejujurnya. Iya kali ya. Tapi 5 menurun. Ini kali jawab. Motor gue main pukul-pukul aja si Bambang. Nah, ini mah sampai Upin Ipin gondrong juga nggak bakal nyala. Sini deh. Apaan? Kok dipukul-pukul sih motor gua? Emang kenapa sih? Coba nyalain deh. Emang nggak bisa nyala motornya? Coba nyalain deh. Ah, nyalain motor aja nggak bisa lu. Coba nyalain deh. Gua coba nyalain deh. Udah minggir sini, mau nyalain. Ah, gini aja nggak bisa. Nyalain nih. Gua nyalain nih. Iya, iya. Bisa kan? Gua nggak bisa ya? Starter juga nggak bisa. Bensinnya padahal baru ngisi tadi loh. Iya, tuh full. Kuncinya mana ini? Lo gak ngasih kunci, gimana mau nyala? Ya sorry bang, namanya juga lupa. Kan gue biasanya kalau nggak ada kunci pakai korek. Ini nih kuncinya nih. Aduh, susah banget lagi. Ya, korek mah gua ada nih. Sekalian gue nyalain lu motor lu, ha? Jangan, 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 jangan. Ah. Ya Allah. Aduh, motor gua rusak, hancur. Lu nih. Bensin. Lu gantiin motor gua, gantiin, gantiin, gantiin ah. Bong, mau ah. Stres gua, beli makan enggak, gantiin motor. Aduh, motor gua mah, Bang.